guys, assalamualaikum, kembali lagi di channel aku, Amabel Heshan Raika. Jadi kita bakalan part 2. Ini part 2 nemuin rahasia ya guys. Sebelum mulai, jangan lupa subscribe tombol merah. Kalau masih merah artinya kalian belum subscribe guys. Ayo dong di subscribe, karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa komen, like, share and tombol loncengnya ditekan. Yuk langsung aja kita mulai. Jadi ini kita ada di Brookhaven part 2 nya nemuin rahasia. Yuk langsung aja kita pakai, nggak usah pakai mobil, kita pakai ini ya. Nah pertama-tama di gunung, kita ke sekolah dulu, di gunung deket sekolah. Nanti katanya ada drone, nanti bakalan ada drone guys. Oke. Maaf guys, aku lagi batuk. Oke, nah di sana tuh katanya di situ itu ada drone apa sih? Kayak ini. Nah, kita ke sini dulu guys. Oke. Ke sini. Sini tuh, ini kan ada pagar. Kenapa sih ada pagar? Ternyata sini guys. Tuh tempatnya. Dan tada tuh, beneran ada drone kayaknya. Nggak tahu ini apa. Kayaknya beneran drone deh guys. Aku mau naik, ayo dong naik. Wah, ini kenapa nggak hilang? Oh ini. Tuh, wah bagus banget. Jadi kita bisa melihat seluruh kota Brookhaven. Oke, ini yang pertamanya ya. Pertama-tama. Oke. Terus yang kedua di bank. Katanya di bank. Kedua itu yang di bank ya guys. Langsung kita zoom. Kalau mau turun pencet zoom. Waduh. Nah di bank ini guys. Maaf batuk. Ambil ini. Nah. Maaf batuk guys, soalnya aku nggak tahu lah. Nah ini kan ini tuh. Kan Brookhaven Bank. Misalnya kita kayak ini ngambil bom gitulah, bom aja dong, bom. Nah ini bom kita taruh di sini. Kita taruh, ini kenapa nggak bisa? Ayo bisa. Nah ini kan kita taruh sini. Kita peledakin. Loh, kan? Waduh, ininya. Oke, nah rahasia di bank yaitu kita kesini. Bank alarm has been set off. Oke, kita kesini. Sebenarnya ini agak ngeri guys, karena Brookhaven-nya udah malam. Tada! Jadi ini tuh tempat cleaners guys. Ini bisa ini. Tuh ada rahasia. Tuh kan, bagus banget guys. Kita bisa ini ngeliat-liat ya. Tuh iya ada senjata, ada bom. Nah ini yang kedua ya guys. Tuh bagus banget kan. Sebenarnya ini tuh yang namanya cleaners, tapi udah ditutup guys. Oke yuk kita langsung aja kembali. Yuk bisa. Nah kita buka dah. Oke, ini kedua ya. Oke, ini lorongnya agak, aku penakut banget guys. Maaf, aku penakut. Oke. Oke. Dan oke guys, segini aja ya. Jadi
rahasianya itu cuman ada 2 doang ya. Aku nggak bisa cari yang lain soalnya di part 1 itu aku nggak bisa. Ya, cuman banyak. Jadi di kota Brookhaven ini banyak. Guys, ininya apa tuh? Ininya rahasianya. Jadi di part 1-nya itu aku udah nemuin banyak rahasia. Jadi cuman tersisa 2 ya. Oke guys, mungkin cukup segini dulu. Jangan lupa like, comment, subscribe, share, tombol lonceng ditekan. Bye bye, see you next video.